wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya Sumber Bengkel Mobil 5758, yang mana ini ada Honda City DSi guys. Ini Honda City DSi ini nyendal guys. Nah, ini lagi dibuka koilnya guys, koilnya sama businya ini lagi dicek guys. Kita lihat dulu nih guys, businya, kuil-kuilnya. Ini ada bocor-bocor oli juga guys. Ini kita buka cover tank, tutup cover klepnya guys, kita buka itu guys. Nah, itu tadi seal guys. Ini guys, ini kita buka dulu guys. Oke guys, kita kerjakan dulu nih guys. Sudah aku buka guys. Ini rupanya kuilnya nih satu tuh, kuilnya satu ada yang patah, makanya nyendal gitu guys. Nah, ini yang patah nih tuh, yang nomor 3 guys, kuilnya tuh. Nah, ini kita coba dulu, ini bukain aja yuk, bukain ininya, cover palep biar gampang kalian bukanya. Itu di SPB ada jatuh ke lubang-lubang ini ya, baut-bautnya. Oke, kita eksekusi dulu nih kuilnya. Kotornya mesinnya, kotornya luar biasa, kotornya. Kotornya yang mesin ya. Ini kuilnya nih ya, kuilnya masuk oli juga tuh satu. Ini penyebabnya nih, kuilnya tuh bocor. Ganti kuil satu. Busi-businya bisa lumayan lah businya tuh. Oke guys, kita bersihin dulu guys. Koilnya yang ini bocor juga tuh, ini bocor, ini bagus, nggak ada bocor, itu bocor, ini satu. Nah, ini dia nih, ini bocor juga nih tuh, ini bocor, nah ini potek. Oh, yang kabel data ya? Iya.